الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kita kepada Allah Azza wa Jalla, hari ini kita bertemu lagi untuk kita menyambung apa yang telah kita bincangkan pada 4 minggu lepas tentang apa? Tentang perlunya kita menjaga Allah Azza wa Jal. Nanti Allah akan menjaga kita. Dan perlu juga kita memohon dan meminta kepada Allah dan tidak meminta kepada yang lain daripada Allah. Dan ini yang perlu kita fahami. Kerana apa? Kerana memohon dan meminta kepada Allah ini sebenarnya dia bukan sekadar hanya permintaan dan permohonan sahaja, tapi sebenarnya dia berkaitan dengan iman. Berkaitan dengan iman, iaitu keimanan kita kepada Allah, keimanan kita kepada sifat Allah Azza wa Jalla yang memberi, keimanan kita kepada kesempurnaan Allah. Jadi sebab itu bila kita minta kepada Allah Azza wa Jalla, beberapa persoalan timbul. Persoalan pertama adalah kenapa kena minta kepada Allah? Kenapa kena minta kepada Allah? Jadi untuk jawapannya, kita perlu melihat apa yang Allah nyatakan kepada kita. Sebenarnya kita ni mohon kepada Allah Azza wa Jalla kerana Allah suruh kita minta pada dia. Allah yang suruh kita minta pada dia. Ni berbeza dengan kita sesama manusia. Kita sama manusia ni, kalau kita susah, kita minta tolong kat orang, kadang orang tu tak mau tolong kita pun. Kita susah, kita tak ada duit, kita minta nak pinjam dari orang, orang pun kadang-kadang tak nak tolong kita. Dan orang tidak suruh pun meminta kepada dia. Kadang-kadang kita cuba nak minta daripada seseorang, orang tu lari, mengelakkan diri daripada kita. Tapi Allah Azza wa Jalla, sebab apa kita minta kepada dia? Sebab dia yang suruh kita minta pada dia. Inilah kehebatan Allah. Allah kata apa? Dalam satu ayat Quran Allah kata, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah kata apa? Allah kata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah kata, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Dan sekiranya ada orang tanya kepada kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang aku, tentang Allah Azza wa Jalla, maka Allah kata, katakanlah kepada mereka, sesungguhnya aku ini dekat. Allah kata kepada kita, Allah ni dekat. Allah bukan jauh dari kita pun. Cuma kita yang kadang-kadang cuba menjauhkan diri daripada Allah. Tapi Allah kata kita dengan dia ni dekat. Itu yang Allah kata. Wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Allah kata sesungguhnya aku ini dekat. Maksudnya Allah dengan kita ni tak jauh. Allah dengan kita dekat. Jadi untuk meminta, mintalah pada yang dekat. Kenapa nak minta pada yang jauh? Sebab itu Allah suruh kita minta pada dia, sebab dia dekat dengan kita. Kita minta pada dia. Itu yang Allah kata, wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Kemudian Allah kata apa lagi? Ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku akan memperkenankan permohonan hamba-hambaku apabila dia bermohon kepadaku. Pertama tadi Allah suruh, Allah kata dia dekat. Dua, Allah kata mintalah pada dia. Tiga, Allah kata Allah akan berkenan. Wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Kemudian Allah kata apa lagi? Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Maka mohonlah kepadaku dan berimanlah kepadaku, semoga kamu diberi petunjuk. Maksudnya apa? Orang yang memohon dan meminta kepada Allah adalah orang yang diberikan petunjuk. Maksudnya kalau orang tu minta
selain daripada Allah, dia tidak mendapat petunjuk. Allah ajar kita, Allah tunjukkan kepada kita, Allah nyatakan kepada kita, Allah ingatkan kita. Allah kata, pertama sekali Allah kata, Allah ni dengan kita tak jauh, Allah dengan kita dekat je. Jadi bila kita nak meminta, minta pada yang dekat, jangan minta pada yang jauh. Satu. Kemudian Allah kata apa? Allah kata mintalah. Minta pada orang yang suruh kita minta, jangan minta pada orang yang nak lari dari kita kalau kita minta. Allah dekat, Allah tak lari, Allah suruh kita minta. Dua. Tiga, Allah kata apa? Allah nak bagi. Minta pada yang nak bagi, jangan minta pada yang tak nak bagi. Maksudnya sekarang Allah nak bagi. Bila Allah nak bagi, minta. Sebab Allah nak bagi, maka kita minta. Ini yang kita kena faham, kenapa perlu minta daripada Allah. Kerana Allah nak bagi, maka kita mintalah pada dia. Cumanya bila nak minta dari Allah Azza wa Jalla, dia ada prerequisite, dia ada syarat dia. Maka Allah kata apa? Falyastajibu li, maka mohonlah kepadaku, wal yu'minu bi, dan berimanlah kepadaku. Maksudnya apa? Kita kalau nak minta kepada Allah, kita kena beriman, kena yakin, kena percaya yang Allah akan bagi. Kalau kita nak minta pada Allah, kita pun tak yakin Allah nak bagi, macam mana nak dapat? Ini yang kita kena faham dengan jelas. Sesungguhnya kita perlu meyakini, mempercayai Allah akan bagi. Kerana apa? Kita memahami sesungguhnya kekuasaan, kebesaran daripada Allah Azza wa Jalla. Dan inilah juga yang kita faham daripada hadis yang kita baca 4 minggu lepas. Tentang apa? Tentang kuasa Allah dan kuasa manusia. Tentang apa yang manusia nak bagi, kalau Allah tidak izinkan, dia tidak berlaku. Kalau manusia nak berikan kepada kita, nak datangkan kepada kita suatu kemudaratan, satu malapetaka, sesuatu yang bahaya, kalau Allah tak izinkan, maka tak jadi juga. Inilah yang kita kena fahami tentang iman itu, kepercayaan dan keyakinan kita kepada Allah, bahawa Allah yang mampu memberi, yang lain tak mampu nak beri apa-apa. Sebab itu yang hadis ajar kita minggu lepas apa? Hadis ajar kita tentang apa? Kalaulah semua manusia, wa'alam annal ummah law ijtama'at, kalaulah semua manusia, semua makhluk berhimpun depan kita untuk memberikan satu kebaikan kepada kita, benda yang kita suka, yang kita hendak, maka kita tak akan dapat suatu apa pun kecuali apa yang telah Allah tentukan untuk diri kita. Orang nak bagi apa? Orang nak bagi duit, orang nak bagi pangkat, orang nak bagi jawatan, orang nak bagi apa pun, kalau Allah tidak tentukan itu kita dapat, maka kita tak akan dapat. Begitulah juga sebaliknya, kalau semua manusia, semua makhluk berhimpun depan kita untuk memberikan suatu kemudaratan kepada kita, nak bunuh kita, nak pukul kita, nak ancam kita, nak lakukan sesuatu yang bahaya kepada kita, kita tak akan dapat apa-apa pun kecuali apa yang telah Allah tentukan untuk diri kita. Inilah yang kita kena fahami, bagaimana iman itu dikaitkan dengan permintaan dan permohonan kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi maksudnya, bila Allah nyatakan dia dekat, dia suruh kita minta, dan dia kata dia nak bagi, maka syaratnya adalah kena beriman kepada Allah. Iman kepada Allah itulah yang melayakkan kita untuk dapat apa yang Allah ingin berikan. Jadi itu sebab yang pertama kenapa kita kena minta. Pertama, sebab Allah suruh kita minta daripada dia. Yang kedua, kenapa kita kena minta? Kita telah memperakui, kita telah mengaku, kita dah mengaku kepada Allah Azza wa Jalla yang kita hanya nak minta pada dia je, takkan minta pada orang lain. Sebagaimana yang kita baca dalam suratul Fatihah. Kita baca apa? Kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau lah Tuhan yang kami sembah, dan hanya kepada Engkau lah tempat kami mohon perlindungan atau kami mohon permintaan. Kita telah mengaku, kita dah janji, kita dah cakap, kita dah beritahu kepada Allah yang kita sembah dia sahaja dan kita hanya minta pada dia. Tiba-tiba kita minta kat orang lain, maksudnya ada masalah. Kita ada masalah kalau kita minta pada orang lain, sedangkan kita dah janji, kita dah cakap yang kita hanya akan minta kepada Allah Azza wa Jalla. Itu yang kita kena faham. Kita telah katakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Setiap kali kita baca Fatihah, kita akan ulang benda yang sama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Setiap kali kita semayang, kita baca Fatihah, kita akan ulang benda yang sama. Kita mengaku, kita berjanji, kita menyatakan kepada Allah, hanya kepada Dia Tuhan yang kita sembah, dan hanya kepada Dia kita minta. Itu sebab kedua, kenapa kita kena minta kepada Allah Azza wa Jalla. Yang ketiga, kenapa kita kena minta kepada Allah Azza wa Jalla? Yang ketiga adalah kita ini manusia, yang kita ini tidak ada apa-apa sebenarnya. Kita pun berasal dari tiada. Sebelum kita lahir, kita tiada lah. Sekarang bila kita lahir, baru kita ada. Dan semua yang ada pada kita, semua yang kita miliki sekarang, sebenarnya Allah yang bagi. Semua yang kita miliki, semua yang kita ada, semua yang kita dapat sekarang, semuanya Allah bagi. Dan kita sentiasa memerlukan kepada Allah. Sebab itu kita kena minta kepada Allah, sebab Allah telah banyak dah bagi kita. Maksudnya rekod tu dah ada, yang menunjukkan Allah telah bagi banyak pada kita. Macam kita lah, kalau ada orang tu baik pada kita, rekod kebaikan tu telah ada. Maksudnya kalau kita minta lagi bantuan pada dia, kemungkinan dia akan bagi tu memang ada, sebab dia pernah tolong dan bantu kita. Tapi kalau orang yang tak ada rekod, memang tak pernah bantu, tak pernah tolong kita, kemungkinan untuk dapat tu memang tak ada. Dan inilah yang kita kena fahami, Allah telah bagi kita macam-macam. Dan macam-macam yang telah Allah bagi ni, yang kita tidak terkira ni, takkanlah Allah tak boleh bagi lagi benda yang lain. Dah tak terkira ni. Sebab itu Quran kata apa? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan jika kamu ingin kira dan hitung nikmat yang Allah telah beri kepada kamu, maka kamu tidak akan dapat kira dan hitung. Tak boleh kira, kita tak boleh kira. Kalau kita nak kira berapa banyak, berapa juta meter padu udara yang telah kita sedut, tak ada orang yang kira. Berapa galon air yang telah kita minum, berapa gantang makanan yang telah kita makan, berapa banyak nikmat tidur yang telah kita rasa, berapa besarnya kehidupan kita, nikmat kehidupan yang telah kita kecapi. Tak ada siapa yang boleh kira. Sebab itu Allah kata wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Tak mampu nak kira. Kemudian bila kita tak mampu nak kira, kita fahami Allah yang telah bagi kita semua tu. Dan Allah telah bagi kita apa yang telah kita rasa sekarang, maka bukanlah sesuatu yang mustahil untuk Allah bagi kita sesuatu yang lain. Sebab itu kita kena minta kepada Allah. 3. Yang keempat, kenapa kena minta kepada Allah? Kerana sifat Allah Ghani, kerana sifat Allah itu kaya, kerana sifat Allah itu pemberi. Sifat Allah ni pemberi, Dia memberi. Kita ni meminta je kerja kita, Allah tak. Sifat Allah memberi. Dan sifat Allah ini kaya. Kaya ini apa? Kaya maksud Dia tidak memerlukan kepada kita. Allah tak perlukan kita, kita yang perlukan Allah. Jangan kita ingat Allah ini akan bertambah power dia kalau ramai manusia melakukan ketaatan dan kebaikan kepada Dia. Tidak menambah sedikit pun kuasa Allah Azza wa Jalla. Tidak menambah pun sedikit pun kebesaran dan keagungan Allah, walaupun semua manusia melakukan ketaatan dan kebaikan kepada Allah. Tidak bertambah sedikit pun. Jangan juga kita ingat dan kita fikir akan turun ataupun akan kurang kuasa, kebesaran dan keagungan Allah kalau semua manusia melakukan kemaksiatan dan keingkaran kepada Allah. Tidak berkurang sedikit pun kebesaran dan keagungan Allah kalau semua manusia melakukan keingkaran dan kemaksiatan kepada Allah. Tidak. Allah tidak perlukan kita. Allah tidak perlukan apa-apa daripada kita, tapi kitalah yang perlukan kepada Allah. So itulah yang kita kena faham. Kenapa kita kena mohon kepada Allah Azza wa Jalla? Pertama, sebab apa tadi? Sebab Allah yang suruh kita minta. Yang kedua, kita dah janji kepada Allah, kita nak minta kepada Allah. Yang ketiga, kita ini lemah, memang kita perlukan Allah. Yang keempat, Allah ini maha kaya, Dia maha pemberi dan Dia akan beri. Tidak mengurangkan sedikit pun apa-apa kepada Allah kalau Dia beri kita. Berbandingan kita manusia, kita kalau ada duit 1,000, bagi kat orang 100, tinggal 900 duit kita. Bagi lagi tinggal 800. Bagi lagi makin kurang. Allah berilah banyak-banyak pun, tidak akan kurang pun sedikit apa yang dimiliki oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab itu tuan-tuan, hadirin hadirat sekalian,
Apa yang ada pada Allah ni tidak pernah kurang. Sebab itu kalau kita lihat semua perkara-perkara yang dijanjikan oleh Allah Azza wa Jal, dia tidak ada had. Semua yang Allah janji tak ada had. Dan kebiasaannya, apa-apa yang manusia janji, dia ada had. Yang Allah nak beri, dia tak ada had. Okay, contohnya yang sebelum ni kita ada isu negara, iaitu isu pelantikan Perdana Menteri. Kenapa jadi macam tu? Sebab jawatan Perdana Menteri itu satu. Kalau jawatan Perdana Menteri itu tiga, saya ingat tak ada masalah, tiga-tiga akan dapat. Tapi oleh kerana jawatan itu satu, jadi berebutlah. Tapi Allah, dia janji kepada manusia untuk bagi syurga, ada had, ada bilangan ke? Tak ada had. Maksudnya siapa yang layak, masuklah. Berapa juta pun, berapa trilion, berapa bilion pun masuklah. Tidak ada had. Janji Allah. Rezeki yang Allah nak bagi kepada kita, ada had ke? Maksudnya Allah nak bagi kita makan 100 kilo je. Sampai 100 kilo dah tak ada makanan. Tak habis kita makan sampailah kita mati nanti. Tak tahu berapa ribu kilo, berapa juta kilo yang kita makan. Tidak ada had. Udara yang kita sedut ni tidak ada had. Sebab itu yang kita kena faham, perlunya kita mohon dan minta kepada Allah. Sebab Allah berilah banyak mana pun, tidak mengurangkan sedikit pun apa yang ada pada Allah Azza wa Jalla. Tidak mengurangkan sedikit pun. Sebab itu mohonlah kepada Allah, sebab tidak ada apa pun yang boleh mengurangkan pada hak Allah Azza wa Jalla. Allah akan bagi saja kepada kita. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah, setelah kita tahu kenapa kita kena minta dan mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, perkara yang seterusnya yang kita kena lihat adalah bagaimana cara untuk kita minta dan mohon kepada Allah Azza wa Jalla. Bagaimana cara? Jadi secara umumnya untuk minta dan mohon kepada Allah ni tidak ada satu cara yang khusus. Kita kalau nak minta, nak mohon kalau kita lah kadang kena isi borang, hantar resume, hantar itu, hantar ini. Tak, dengan Allah tak payah. Tidak ada satu cara yang khusus untuk minta dan mohon kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab itu minta dan mohon pada Allah ni senang berbanding minta dan mohon kepada orang lain, kepada manusia. Senangnya minta lah. Bagaimana cara nak minta Allah? Cuma ada beberapa perkara yang diajar kepada kita bagaimana cara nak minta. Antaranya yang Allah ajar, wasta'inu bis-sabri was-salah. Itu antaranya yang diajarkan kepada kita. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Mohonlah, mintalah kepada Allah dengan sembahyang dan solah. Dengan sembahyang dan kesabaran, dengan solah dan sabar. Wasta'inu bis-sabri was-salah, dengan kesabaran dan sembahyang. Maksudnya apa? Kita mohon, antara cara yang kita diajarkan untuk mohon kepada Allah adalah dengan sembahyang dan minta doa kepada Allah ketika dalam sujud yang terakhir ataupun dalam mana-mana sujud. Kerana apa? Kerana kita ni, kedudukan kita ni, kita dah kata tadi, kita dah faham bahawa Allah dengan kita ni dekat. Tapi kedudukan bila? Masa bila yang kita paling dekat dengan Allah Azza wa Jalla? So masa kita paling dekat dengan Allah adalah ketika kita sujud dalam sembahyang. Jadi sebab itu kita diajarkan untuk mohon dan minta kepada Allah ketika sembahyang dan dalam sujud. Kerana ketika itulah kita paling dekat dengan Allah Azza wa Jalla. Minta ketika itu. Jadi sembahyang minta. Kemudian kita juga diminta supaya apa? Nak minta Allah, kita diajarkan supaya apa? Supaya sabar. Maksudnya kita kena faham, ini bukan cerita minta duit. Ini bukan cerita minta duit. Ini bukan cerita minta jawatan. Ini bukan cerita minta projek. Tak, bukan cerita tu. Ini cerita minta yang lebih besar daripada itu. Lalu Allah ajar kita apa? Sabar. Maksudnya apa? Kita kena menahan diri. Dengan sabar maksudnya apa? Sabar maksudnya menahan diri. Maksudnya kita kena tahan diri supaya tunggu untuk dapat. Kita dah yakin dan percaya nak dapat, so kita kena tunggulah untuk dapat. Minta, mohon dan mohon untuk dapat. InsyaAllah akan dapat. Kalau tidak dapat di dunia pun,
nanti Allah akan bagi di akhirat. Itu yang kita kena faham. Itu antara cara yang kita diajar untuk minta. Kemudian cara-cara yang lain pulang minta lah, bagaimana cara pun minta. Doa dalam bahasa pun, doalah dalam bahasa apa pun Allah faham semua bahasa. Tidak semestinya kena berbahasa Arab. Kalau kita tak faham doa tu, lagi masalah. Baik kita minta dalam bahasa Melayu, lebih mudah. Sebab kita akan lebih menghayati dan kita lebih memahami serta merasakan betul-betul kita memerlukan, inginkan sangat-sangat apa yang kita mohon dan kita minta kepada Allah Azza wa Jalla. Mintalah apa yang kita nak minta, tak ada masalah. Allah akan bagi. Jangan risau. Sebab Allah ada segala-galanya. Allah ada segala-galanya. Okay, kemudian soalan seterusnya apa? Nak minta apa sebenarnya? Nak minta apa? Mintalah apa-apa suka hati kita lah, mintalah. Suka hati kita nak mintalah apa pun. Tak ada masalah. Dan kalau sekiranya begitu baik kepada kita, memang Allah akan bagi. Cuma ada beberapa perkara yang kita diajarkan oleh Allah Azza wa Jalla dan kita diajarkan oleh Nabi SAW untuk minta. Sebab kita kadang kita pun dah minta kan. Apa lagi nak minta tak tahu nak minta apa. Dah minta dah banyak, banyak dah dapat kan. Tanya balik semua, nak minta apa? Nak minta apa? Ada beberapa perkara yang kita diajarkan untuk minta. Contohnya macam doa yang kita biasa baca kan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu yang Quran ajar. Quran ajar kita nak minta apa. So mintalah kepada Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah ya Tuhan kami, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia, wa fil akhirati hasanah, dan akhirat juga hasanah, kebaikan, wa qina adzabannar, dan selamatlah kami daripada api neraka. Minta. Itu antara yang kita minta. Kemudian banyak lagi doa-doa yang lain yang Quran ajar kita minta. Kemudian ada juga beberapa perkara yang diajarkan kepada kita oleh Nabi SAW untuk kita minta. Antaranya apa? Antaranya saya teringat dan terpandang doa kat situ. Ada satu doa tu. Doa nombor 1, 2, 3, 4, 5. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadik. Maksudnya Rasulullah SAW ajar kita supaya minta kepada Allah. Minta apa? Minta supaya Allah jadikan kita ni orang yang apa? Ala zikrik, orang yang sentiasa ingat Allah. Kita mohon kepada Allah. Rasulullah ajar kita mohon kepada Allah supaya Allah jadikan kita ni orang yang sentiasa ingat Allah. Ala zikrik, ingat kepada Engkau ya Allah. Wa syukri, dan bersyukur kepada Engkau. Maksudnya Rasulullah ajar kita supaya jadi orang yang ingat pada Allah dan bersyukur kepada Allah. Kemudian apa lagi diajar? Wa husna ibadati, dan jadi hamba Allah yang baik. Ingat Allah, bersyukur kepada Allah, jadi hamba Allah yang baik. Satu doa yang pendek tapi sangat besar maknanya. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadati. Kemudian apa lagi? Bawah tu. Bawah. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ini juga doa yang sangat bagus untuk kita baca. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepada Engkau, mohon apa? Ilmu yang bermanfaat. Sebab ilmu ni macam-macam ilmu. So kita minta apa? Supaya kita minta Allah berikan kita ilmu yang bermanfaat. Maksudnya ilmu tu boleh memberikan kebaikan kepada kita dan kita boleh manfaatkan, berikan kepada orang lain juga manfaat. Kenapa pentingnya ilmu bermanfaat ni? Ilmu yang bermanfaat ni penting untuk kita, dan ilmu yang bermanfaat juga penting untuk kita mati nanti. Kan ada 3 perkara yang kalau kita mati, kan kalau bila kita mati terputus segala amalan kecuali 3 perkara. Salah satu dia adalah wa ilmun yuntafa'u bih, ilmu yang memberikan manfaat. So ini yang kita minta. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Satu. Lagi Rasulullah ajar kita minta apa? Ilman nafi'a wa rizqan thayyiba, rezeki yang baik. Rezeki yang baik. Dapat rezeki itu biarlah yang baik, bukan yang tak baik. Baik ni dari segi apa? Baik dari segi yang zahir, maksudnya ada kualiti, bukan yang busuk, yang buruk, bukan tu. Kemudian baik juga dari segi maknawi, yang halal, bukan yang haram. Maksudnya kita mohon kepada Allah agar Allah berikan kita rezeki yang baik.
baik dari segi kualiti dia secara fizikal, dan baik juga dari segi maknawi dia, yang halal, bukannya yang haram ataupun yang syubhat. Kemudian apa lagi yang penting? Wa amalan mutaqabbala, dan amalan yang diterima. Sebab kita setiap hari kita buat amalan, kita semayang, nanti bulan Ramadan kita puasa, kita zikir, kita zakat, kita sedekah, kita wakaf, dan banyak baca Quran dan sebagainya. Dan kita sangat takut amalan kita tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Kita sangat takut. Sebab kalau amalan kita tidak diterima, ditolak oleh Allah, maka penat saja, sia-sia apa yang kita lakukan. Lalu kita mohon kepada Allah agar segala amalan yang kita lakukan mutaqabbala, diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Itu yang penting. Supaya apa? Supaya kita tidak penat melakukan amalan, dan bila amalan itu diterima oleh Allah Azza wa Jalla, maka Allah akan berikan kepada kita ganjaran. Dan banyak lagi sebenarnya soalan tentang apa. Dan salah satu benda yang saya nak kongsi di sini adalah akhirnya, sebelum kita habis, suatu doa yang bagi saya sangat sangat powerful. Dan doa ini diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, doa nak tidur. Kita biasa baca doa nak tidur, doa apa? Yang pendek tu kan, Bismillahirrahmanirrahim ahya wa amut kan. Itu pendek lah. Ni saya nak ajar doa sedikit panjang, tapi sangat powerful, dan makna dia memang sangat-sangat memberikan pengertian yang besar kepada diri kita. Iaitu apa? Kita kena faham, bila kita tidur ni, dia akan ada dua kebarangkalian. Bila kita tidur, dia ada dua kebarangkalian. Tidur terus. Kemungkinan pertama, tidur terus, tak bangun-bangun. Kebarangan kedua, bangunlah. So, kita akan ada dua kemungkinan. Bila kita tidur je, salah satu kemungkinan akan berlaku. Sama ada tidur terus, tak bangun-bangun, ataupun kita akan bangunlah. Tak kisah. Jangan ingat orang tua je, orang sakit tidur tak bangun-bangun, tak. Yang muda pun boleh tidur tak bangun juga. Maksudnya matilah. Kebarangkalian. Bila kita tidur, itulah kebarangkaliannya. Sama ada kita akan bangun esoknya ataupun tak bangun-bangun, maksudnya kita tidur. Dan kalaulah kita tidur tak bangun-bangun, maksudnya mati. Apa yang kita harapkan kepada Allah? Apa yang kita harapkan? Tidur kan? Tidur tak sedar kan? Ke orang tidur sedar? Tak sedar. Kalau sedar tak tidur lah maksudnya. Tidur tak sedar kan? Katakanlah kita tidur, kena Allah matikan kita. Apa yang kita harapkan kepada Allah? Harap bangun balik? Tak kan? Okay. Rasulullah ajar apa yang kita harapkan kepada Allah kalau kita tidur tak bangun, berdasar melalui doa ini. Sebab apa? Kita kena faham, bila kita tidur kan, Allah pegang diri kita. So kalau Allah pegang terus, selamatlah kita. Jalan lah. Tidur terus. Kalau Allah lepaskan kita, so kita bangun, kita tidur. Jadi Nabi SAW ajar kita doa ni. Sedikit panjang doa ni. Sekejap saya nak ingatkan doa ni. Kalau nak tidur saya ingat doa ni. Bila tak tidur saya kena ingatkan balik. Okay. Rasulullah ajar kita apa doa ni? Baginda ajaran kita baca Bismika Rabbi. Bismika Rabbi. Dengan nama Engkau wahai Tuhanku. Wada'tu jambi. Aku meletakkan badanku. Wabika arfa'u. Dan dengan Engkau aku akan bangun nanti. Okay? Bismika Rabbi, dengan nama Engkau wahai Tuhanku. Wada'tu jambi, aku meletakkan badanku. Wabika arfa'u, dan dengan Engkau nanti aku akan bangun. Itulah benda kan? So kita letak badan kita, kita nak tidur. Kemudian baginda ajar kita apa lagi? Yang ni penting. Sini point dia. Maka baginda kata apa? Fa in amsakta nafsi farhamha. Jika engkau pegang diri aku, maksudnya matilah. Baginda ajar kita, jika engkau pegang diri aku, farhamha, maka rahmatilah dia. Maksudnya kalau kita mati dalam tidur itu, kita mohon Allah supaya apa? Mohon kepada Allah supaya apa? Supaya Allah rahmati kita. Itu je kita minta. Tak minta banyak pun. Minta Allah rahmati kita. Baginda ajar kita, fa in amsakta nafsi farhamha, jika engkau pegang diri aku, maka rahmatilah dia. Kemudian baginda ajar kita lagi, fa in arsaltaha, dan jika engkau lepaskan dia,
maksudnya kita hidup, fahfazha, maka jagalah dia, jagalah diri kita ini, kama tahfazu bihi ibadakas salihin, sebagaimana engkau jaga hamba-hamba engkau yang saleh. Jadi maksudnya, kalau kita mati ni, kita tak nak apa dah. Dah mati kan, apa lagi kita nak? Sarapan pagi, tak ingat dah mati. Sarapan pagi apa lagi kan? Kita dah mati. Tak ada apa yang kita inginkan. Kita hanya inginkan Allah berikan kepada kita rahmat. Itu je yang kita inginkan. Maksudnya kalau Allah matikan kita dalam tidur itu, maka kita mohon Allah rahmati kita, berikan kepada kita rahmat. Tetapi kalau Allah lepaskan kita, maksudnya Allah teruskan hidup kita, kita akan bangun dan kita akan meneruskan kehidupan kita, maka apa yang kita harapkan? Kita harapkan Allah jaga kita. Sebagaimana yang kita baca hadis ni hari itu, kita mohon penjagaan dan perlindungan daripada Allah. Jadi kalaulah kita hidup, Allah berikan kita kesempatan untuk meneruskan kehidupan kita, maka kita minta kepada Allah Azza wa Jalla supaya Allah jaga kita. Dan baginda ajar kita bagaimana yang kita nak minta Allah jaga kita. Fahfazha kama tahfazu bihi ibadakas salihin, maka jagalah diri ini sebagaimana engkau telah jaga hamba-hamba engkau yang saleh. Kita kena faham tuan-tuan ni, Allah ni rekod dia sangat cemerlang, tidak pernah gagal. Orang banyak kali gagal. Orang yang kita harapkan kadang-kadang tak boleh harap. Mungkin dia telah tolong kita 100 kali, tapi mungkin yang ke-101 kali dia gagal. Mungkin. Ataupun orang yang telah bantu kita 80 kali, tapi mungkin kali ke-81 dia gagal. Tapi Allah tidak pernah gagal. Rekod Allah sangat cemerlang. Sebab itu baginda sallallahu alaihi wasallam ajar kita mohon kepada Allah supaya Allah jaga kita sebagaimana apa? Sebagaimana Allah telah jaga hamba-hamba yang saleh. Yang sejak dulu, sejak Nabi Adam alaihissalam sehingga zaman kita sekarang ni, semua orang saleh Allah jaga, semua selamat. Semua orang yang dapat penjagaan dan perlindungan daripada Allah, semua selamat. Tak ada seorang pun yang tak selamat. Jadi kita harapkan yang tu, iaitu Allah jaga kita sebagaimana Allah jaga hamba-hamba dia yang saleh, yang dari dulu sampailah sekarang. Itulah antara yang kita kena faham. Sebab apa? Tidur ni adalah lumrah. Kita bukan tidur seminggu sekali macam semalam Jumaat. Seminggu sekali tak apa kan? Tidur ni setiap hari. Dan kadang-kadang satu hari 2-3 kali tidur. Kita bukan tidur sehari sekali, kadang tidur 2-3 kali. Malam memang confirm tidur lah. Kadang siang tidur juga, petang tidur juga, kadang pagi pun sempat tidur juga. Kita tidur berkali-kali. Dan kita tak tahu sama ada tidur kita ni tidur yang berterusan, yang tak bangun-bangun, atau tidur akan bangun. Jadi kalau tidur kita ni tidur yang berterusan, maka kita mohon Allah rahmati kita. Tapi kalau tidur kita ni tidur yang akan bangun balik, maka kita mohon Allah jaga dan pelihara kita sebagaimana Allah jaga dan pelihara hamba-hamba yang saleh. Itu antaranya yang kita dapat belajar daripada hadis ini. Jadi untuk itu sebagai akhirnya, sebagai kesimpulannya, hadirin-hadirat sekalian, tuan-tuan, sangat penting untuk kita minta dan mohon kepada Allah Azza wa Jalla. Lagi-lagi dalam keadaan kita yang sekarang, yang dengan coronavirus dan sebagainya. Dan suatu hadis yang diajarkan kepada kita untuk apakah doa yang kita nak baca untuk kita dilindungi daripada Allah, daripada mara petaka dan bahaya ni, antaranya adalah suatu doa yang kita biasa baca. Itu bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Yang tu baca 3 kali pagi dan 3 kali petang. InsyaAllah Allah akan selamatkan dia daripada segala kemudaratan dunia. Jadi coronavirus ni adalah satu kemudaratan, satu wabak yang besar. Jadi siapa nak tolong kita? Allah lah. Tak ada siapa kita nak minta lah. Kita minta, mohon perlindungan daripada Allah supaya Allah selamatkan kita. Dan antara yang kita diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk melindungi diri kita daripada bahaya adalah baca yang tadi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa samiul alim 3 kali pagi dan 3 kali petang. Insya-Allah semoga kita akan diselamatkan daripada segala wabak ini. Jadi sebagai akhir, semoga Allah memberikan kekuatan kepada kita semoga Allah memberikan kekuatan kepada kita untuk menunjukkan kita jalan kebenaran dan mengikutinya. Semoga Allah anugerahkan kita kekuatan untuk melakukan ketaatan kepadanya. Semoga Allah berikan kekuatan kepada kita untuk meninggalkan segala larangannya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.